Huria ni Tuhanta, tapungka ma parmingguonta di arian on, marende ma hita sian Buku Ende nomor 15, ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on didok Tuhanta Jesus: Ianggo poda na di Ahu, ndang Ahu nampunasa, poda ni na marsuru Ahu do i. Molo adong manang ise na mambahen lomo ni roha ni Ama i, botoon ni do taringot tu poda i, manang na sian Debata i, manang na huhatahon sian roharohangku sandiri. Songon na nidok ni surat i: Angka batang aek na mangolu do mabaor sian pamatang ni na porsea di Ahu. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na songkal jala na bonar, dialo Ho do na ginjang marroha, jala dipatimbo Ho do na serep marroha. Ala ni i hupangido hami tu Ho, sai ramoti hami, asa unang jungkat hami, unang ginjang rohanami, alai togutogu hami marhitehite Tondim, asa unduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan ni halak saluhut. Ala ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 427 ayat 1. Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma patik na parjolo sahat tu patik na paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon, ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 686 ayat 1 dohot 2. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan jala Amanami, hujou hami do goarmu na badia i, ala na targogot hami marningot dosanami. Sai marasi ni roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi ma roham di hami, sai patongtong ma di hami raja roha hamauliateon tu Ho. O Tondi Parbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na bernit binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami, sai tangihon ma hami Ho ale Debata, Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Adong do di hita sintua ni malim na songon i, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua ginjang. Dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna angka na sandok ro tu Debata marhitehite ibana. Na mangolu do ibana tongtong asa ditangiangkon nasida. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 194 ayat 2. Tajaha ma jala tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on. I ma na tarsurat sian Johannes 6 ayat 24 sahat tu ayat 35. Tajaha ma marsingkat soring. Asa dung diida natorop i na so disi Jesus nang angka siseanna pe, dibongoti ma muse angka parau jadi ro tu huta Kapernaum mangalului Jesus. Dung i ninna Jesus ma mangalusi nasida: Tutu situtu do na hudok on tu hamu. Dilului hamu pe Ahu, ndada ala naung dapot rohamuna tanda i. Tung ala ni na bosur i do hamu na mangan roti i. Dung i ninna nasida ma mandok Ibana: Dia ma bahenonnami, asa huula hami angka ulaon lomo ni roha ni Debata? Dung i ninna nasida ma: Asa dia ma tanda bahenonmu sidaonnami, asa tung porsea hami di Ho? Aha diula Ho? Dung i ninna Jesus ma mandok nasida: Situtu do hatangkon tu hamu, apala si Musa mangalehon tu hamu roti na sian banua ginjang. Damang i do mangalehon di hamu roti na tutu na sian banua ginjang. Gabe didok nasida ma: Sai tong ma lehon tu hami, ale Tuhan, roti sisongon i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 210 ayat 1 dohot 2. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon si Maria, na beabea sian Tondi Porbadia, andorang so habuan. I do Tuhanta, na marbernit di panguhumon ni si Pilatus, na mate tarpajar do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pamulak sogot tu tano on, manguhumi halak mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria ni Kristen angka na badia, dohot hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma koor pujian sian Wijk Jerusalem. Tabege ma tingting na masa di minggunta sadari on. Parhalado HKBP Serpong pasahathon selamat ari Minggu jala selamat mandohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhut ma pasahatonnami sian parhalado selamat ulang tahun tu ruas ni huria na marulang tahun di ari hatutubu dohot na marulang tahun di dongan parsaripeon di minggu on. Diramoti jala dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Hujahahon hami ma tingting di bagasan na saminggu on, Minggu 4 Agustus 2024. Goar ni minggunta i ma Minggu pasampuluhon dung Trinitatis. Sadari on Minggu 4 Agustus 2024, masuk ma hita tu Minggu pasampuluhon dung Trinitatis. Trinitatis na marlapatan hasitolusadaon ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Topik Minggu sadari on i ma Debata mangalehon sagusagu hangoluan tu bangsona. Keluarga na imbaru. Keluarga na imbaru di HKBP Serpong, keluarga Rikki Rilo Mangulahi Madingin Saragi, Inang Grace Hutagalung, dohot nomor register 1280, Wik Kanaan. Nasida nunga dipatandahon di parmingguan pukul 8. Ruas na tamba. Mamungka sadari on Minggu 4 Agustus 2024. Keluarga Nyonya Devi Enito Silalahi boru Sihombing. Nomor register 0639, Wik Judea. Ndang be tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong. Ala nunga pinda nasida tu HKBP Maranatha Rawalumbu, Resort Maranatha Rawalumbu. Keluarga Chandra Maitulus Sitorus, Inang Sarmauli Lubis, dohot nomor register 1120, Wik Sion. Ndang be tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong, ala nunga pinda nasida tu HKBP Taman Adiyasa Resort Serpong. Keluarga Nyonya Jojor Kamsia Roma Ihot Gultom boru Sihombing. Nomor register 455, Wik Nasaret. Ndang be tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong, ala nunga pinda nasida tu HKBP Kutajaya Resort Kutajaya. Pandidion na badia. Sadari on Minggu 4 Agustus 2024 di parmingguon pukul 8 WIB, nunga dipatupa pandidion na badia tu opat dakdanak. Pensiun sian haparhaladoon. Di ari Minggu sadari on, 4 Agustus 2024, di parmingguon pukul 11 WIB, patupaon ni hurianta do acara paborhathon sintua memasuki masa purna bakti manang pensiun tu Amang Sintua Partogian Sormin. Di sude parmingguan di hurianta pukul 6, pukul 8, pukul 11 dohot pukul 17 WIB, pasahaton ma partingkian tu Amang Sintua Partogian Sormin dohot keluarga, laho pasahathon hata partadingan. Jadi di sude parmingguan ni hurianta, papungu pilihan khusus do hita, songon tanda holong ni roha jala hamauliateon ni hurianta di sude panghobasion nasida na sai laon. Sai dipasupasu Tuhanta ma parture ni ulaon paborhathon pensiun sian haparhaladoon i. Mutasi pendeta fungsional HKBP Serpong. Hombar tu Bisolot ni Ephorus HKBP nomor 270/PDT/SK/05/2024, tanggal 21 Mei 2024. Pendeta Rajiun Nababan, pandita fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten, pinda tugas gabe pandita fungsional HKBP Resort Suprapto Distrik 8 DKI Jakarta. Marpardomuan taringot tusi, patupaon ma acara pangojakhonon nasida di HKBP Suprapto di ari Minggu 25 Agustus 2024 di kebaktian pukul 10 WIB. Hombar tu Pisolot ni Ephorus HKBP nomor 272/PDT/SK/05/2024, tanggal 21 Mei 2024. Pendeta Valentine Deborah Eiren Hutasoit. Pandita fungsional HKBP Resort Parsaoran Nauli Distrik 5 Sumatera Timur, pinda tugas gabe pandita fungsional HKBP Resort Serpong Distrik 21 Banten. Acara pangojakhonon nasida di HKBP Serpong, paima partingkian manang konfirmasi tanggal sian Preses HKBP Distrik 21 Banten. Cuti pendeta fungsional HKBP Serpong. Hombar tu Pisolot ni Preses HKBP Distrik 21 Banten nomor 43/D.21/PDT/VII/2024, Pandita Rajiun Nababan mandalani masa cuti pelayanan, mamungka sian tanggal 29 Juli 2024 sahat tu tanggal 11 Agustus 2024. Sai dipasupasu Tuhan ma keluarga Pandita Rajiun Nababan di partingkian cuti pelayanan i. Ruhut parmahanion paminsangon manang RPP HKBP. Mamungka sadari on Minggu 4 Agustus 2024, hombar tu ruhut parmahanion paminsangon RPP HKBP, bindu 4.1.M, maka Angel Tesalonika Pardede, WIK Betesda, ndang etongon be gabe ruas ni huria HKBP Serpong, dipabali ala marhamulia tu na so saugamo dohot hita. Ruas parguru di bagasan parmahanion ni huria. Mamungka sadari on Minggu 4 Agustus 2024, dijangkon hurianta do Elisabeth Helga Lavenia Eunike Ginting gabe ruas parguru di bagasan parmahanion ni huria, marharoroan sian Gereja Betel Indonesia, Denpasar, Lembah Pujian. Sumbangan amplop persembahan. Dijalo hurianta do sumbangan amplop persembahan na balabu dohot na violet, masing-masing 1000 pieces, sian keluarga Edward Silalahi, Inang Rosemary Panjaitan, WIK Betel. Mandok mauliate do hurianta, jala Tuhanta ma na mangalehon pasupasu tu keluarga nasida. Pangkobasion partangiangan WIK. Patupaon ni hurianta do partangiangan WIK masuk pukul 8 WIB. Di ari Rabu 7 Agustus 2024 di WIK Ebenezer, na gabe bulahan amak, keluarga Agus Pinondang Halomoan Panjaitan, Inang Wulan Ervina Simanjuntak. Di WIK Philadelphia, keluarga Firman Siahaan, Inang Theodora boru Aritonang, keluarga Jainuddin Ganti Herianto Manurung, Inang Karyawati Parhusip, keluarga Sanggam Brankoji Purba, Inang Silvia Juniati Siahaan. Sekaligus penghiburan tu keluarga Jahedi Manaek Hutabarat, Inang Magdalena Silitonga, dohot keluarga Marlon Butarbutar, Inang Yusni M Sinambela. Di ari Kamis 8 Agustus 2024 di WIK Galilea, na gabe bulahan amak, keluarga Ristahi Simanjuntak, Inang Ari Nauli Panggabean, di WIK Sion, keluarga Gimdo Vigo Pardede, Inang Evi Magdalena Ambarita. Di WIK Jerusalem, keluarga Jonter Hutabalian, Inang Rohana J Pandiangan. Di WIK Betlehem, keluarga Lambok Parulian Marpaung, Inang Esti Veronica Situmorang. Di WIK Patmos, keluarga Musa Mangisi Simanjuntak, Inang Jian Putri Anggraini Marpaung, dohot keluarga Yohanes Polin Bakara, Inang Margaret Handayani Sidabutar. Panjaloon guru sekolah minggu GSM HKBP Serpong. Hombar lam tu godangna ni angka anakhonta di hurianta sikola minggu manang ASM, tung dihilala hurianta do hinaringkot ni na manambai angka guru sikola minggu na manghobasi di pelayanan kategorial sikola minggu. Ala ni i, marhite seksi sikola minggu mandasdas dohot manosoi angka ruas ni huria HKBP Serpong, asa rade gabe guru sikola minggu GSM, angka hatuntuon taringot tu perekrutan guru sikola minggu i, i ma: ruas na terdaftar di HKBP Serpong berkomitmen laho manghobasi angka dakdanak di tonga ni huria, rade laho mandohoti nasa pembinaan guru sikola minggu di tonga ni hurianta, na ringgas rohana laho mandohoti parsermonan guru sikola minggu, minimal marumur 18 taon dohot berpendidikan SMU, jala nunga manghatindanghon haporseaon. Tu angka ruas ni huria na rade jala ungkap rohana laho manghobasi angka dakdanak sikola minggu gabe guru sikola minggu, boi ma dihubungi angka parhalado ni hurianta. Angka ulaon ni HKBP Serpong na naeng dipatupa. Seminar orang tua dohot remaja HKBP Serpong na naeng dipatupa di ari Sabtu 10 Agustus 2024, maringanan di Gereja HKBP Serpong, na gabe narasumber di ulaon on i ma Doktor Julianto Simanjuntak dohot Mozie Simanjuntak, BA. Ibadah PA NHKBP naeng dipatupa di ari Sabtu 10 Agustus 2024, pukul 19 WIB, maringanan di ruang sermon HKBP Serpong. Malam puji-pujian Kor Soli Deo HKBP Serpong di ari Sabtu 24 Agustus 2024, patupaon ni hurianta do acara Malam Puji-pujian Kor Soli Deo HKBP Serpong, dimulai pukul 19 WIB, dung jolo dimulai marhite kebaktian singkat. Acara Malam Puji-pujian i dipatubegehon do ende puji-pujian sian paduan suara anak sekolah minggu, remaja, naposo bulung, ama, ama Jetun, parompuan, dohot Soli Deo. Jala tim kompetisi Soli Deo Choir gabe panutup di acara Malam Puji-pujian i, sekaligus songon konser prakompetisi, ala naeng mandohoti Penabur International Choir Festival di Jakarta di bulan September 2024. Sude parhalado dohot ruas ni hurianta diontang laho mandohoti acara Malam Puji-pujian Kor Soli Deo HKBP Serpong. Songon i ma suara ni tingting sadari on. Hatorangan na ummampit taringot tu angka barita tingting dohot tingting parhepengon, boi ma taida di tingting naung disagihon di WA grupta be. Tuhanta ma na mangaramoti dohot na mamasu-masu hita saluhutna. Mauliate. Tabege ma koor sian home perempuan. Tapasahat ma peleanta tu huria dohot pusat marhite Buku Ende nomor 783, ayat 1 dohot satorusna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata sihangoluhononta tarsurat di 2 Musa 16 ayat 2 sahat ro di ayat 8. Songon on ma hata ni Tuhanta. Jadi marmungutmungut ma sandok luhutan ni halak Israel dompak si Musa dohot dompak si Aron di halongonan i. Didok halak Israel ma tu nasida, tung so mate hami dibunu tangan ni Jahowa di tano Misir, di na hundul hami di lambung hudon angka na marisi juhut, di na bosur hami mangan sagusagu, ai ditogihon hamu hami ruar tu halongonan on, laho mambunu sandok luhutan on antu rap Aron. Dung i ninna Jahowa ma tu si Musa, ida ma, paroonku ma tu hamu udan sagusagu sian banua ginjang, asa ruar bangso i jala dipapungu sai sadarina i. Asa huunjuni nasida manang turuton nasida patikki manang ndang. Alai jumpang pahonon marihon. Paulion nasida ma na binuan nasida i, gabe silompit ma i martimbangkon na pinapungu nasida siap ari. Dung i didok si Musa dohot si Aron ma tu sude halak Israel, bodari on ma botoonmuna, Jahowa paruarhon hamu sian tano Misir. Sogot manogot idaonmuna ma hasangapon ni Jahowa. Ai nunga dibege Ibana parungutungutonmuna dompak Jahowa. Ai tung ise ma hami pola umbahen tung marmungutmungut hamu dompak hami? Angkup ni didok si Musa ma, molo dilehon Jahowa juhut panganonmuna bodari on, jala butongan mangan sagusagu manogotna i, ala naung dibege Jahowa parungutungutonmuna, na marmungutmungut i hamu dompak Ibana. Ai tung ise ma anggo hami pola? Ndada dompak hami hamu marmungutmungut, dompak Jahowa do. I ma sahatna. Di sada ulaon perayaan mansai torop na ro tusi, baik ruas parhalado, baik pandita, termasuk angka pimpinan-pimpinan gereja hatiha i. Hupamanat, ndang adong pola na murhing disi. Sude do tebar senyum, mengkel, marsijalangan, santun. Sude. Rata-rata do hubereng secara keseluruhan. Mariaia do na torop i. Ala memang na huingot tingki si suasana Natal. Sude bergembira, bersukacita. Alai tarhira sajom lobi do sukacita na songon i. Uju marsipanganon, antri do sude. Teratur. Betul-betul ma Natal on ninna rohangku. Ya, dari denominasi gereja antri do. Sahat marganjang antrina on. Alai ndang apala leleng sian na antri on, acara marsipanganon on, adong ma pengumuman sian panitia, kita bersabar amang inang, makanan memang sudah habis di depan, alai beberapa jam lagi, hira songon i ma bahasa on, ro ma annon sipanganonta muse ninna. Pintor gaor do rata-rata sude. Adong ma na manolo antri, adong ma na maribut, ya. Adong ma na maninggalhon hundulanna, adong ma na marungut-ungut, dohot lan na asing na i. Saya lihat itu, termasuk dohononku di bagasan na angka hami ma deba. Ndang tingkos be na rohangku. Aha do naeng dohononku marhite pangalaho i? Naeng dohononnami, memang kita harus akui, di sebahagian besar jolma i, didok jolma, holan di tingki normal do. Molo situasi emergensi, jotjot do jolma ndang jolma. Di tingki tenang do tabereng boi jolma ibana songon jolma. Di tingki sonang do tabereng teratur normal, tardok ibana songon jolma. Alai molo di masa emergensi, boi do jolma i ndang songon jolma. Hupelajari. Ia do santabi, di sada ulaon, hami ma disi termasuk mendampingi pimpinan. Bantri ma angka ruas on dohot dongan. Ya, di ulaon on. Bah, alana antri do na rohangku. Bah, toe ma. Songon na tarsurat i na roha, so tung adong do mangejek angka pandita na rohangku. Lot ma parjolo halak i, ningku. Ya, saonang adong hape parjolo pandita, inna non. Ya, tapi sebenarna etika do tong nian i. Jadi molo ipajolo hamu pe angka parhalado pandita, itu etika. Sebenarna ndang ingkon lapatanna langsung angkatonta na tarsurat i, ingkon parpudi ma pandita. Ai ternyata dung parpudi hami, iboto hamu, huangkat ma supna on, holan patna na lima i nama songon on. Ndang adong manang aha be. Ba hutaon-taon ma, huallang ma nanget-nanget, ale songon na maniak ate-atengku, santabi. Jala pura-pura so dibereng angka na torop i do i na sameja dohot ahu. Anggo ibana, ibana ate-atena, ibana haliang-haliangna, ibana sude, ya. Saya, ini true story. Ia ro ma dongan i di hubik ma ahu, i ma tahe paburjuhu hita inna. Jadi hudokkon, songon i ma, toe ma. Nasida on do ndang diboto etika ningku. Saya mengatakan itu. Ya. Di tingki na normal pe sipata. Apalagi di tingki na paling sulit. Sering do di situasi na paling sulit, katakanlah emergensi, ndang holan jolma i tarida ndang songon jolma, tetapi sering do di paling sulit tarida sasintongna asli ni karakterta. I do. Di situasi na konflik, di situasi dohononku na di bagasan katakanlah kegetiran, masalah, pergumulan, emergensi ma tadok, sering do hita tarida ma disi aslinta, karakterta. Molo situasi na normal songon on, ndang apala tarida i. Suami istri pe, anggo baru menikah, baru kawin, ba, bagak-bagak do be sude. Ya. Alai molo nunga santabi, ya, nga mardalan rumah tangga on, hurang ma secara finansial, secara ekonomi, somalna tor marungut-ungut ma angka na i. Holan na modom do karejoM, dok dalan na asing na i, ya, angka na so sigoaron pe sigoari ma disi. Itu banyak sekali faktor finansial sangat mendukung berpotensi perceraian. Molo na jolo santabi, otik do na sirang alani sidabu-dabuon hurang. Molo nuaeng santabi, nang pe cukup, ba hatop-hatop do sirang. Kenapa? Ndang boi ibana bertahan di na songon i. Tarida ma aslina. Ai tingki marsaor, tingki mardongan, tingki marhallet, sude do bagak. Nanti, na tapi so pala ganteng amanta i, bereng do ganteng i. Nanti, songon dongan rupani, boha do bereng ho inanta mon ningku hea? Ia dongan pandita. Boha do abang? I ma na umbagak di portibi on di ahu inna. Jadi ro dongan i, na asing do pamereng nira inna. Jadi, adong dope santabi, dok santabi. Na ipabelek begu do mata ni inna. Jadi mengatakan, jadi maaf ya. Iya. Jadi, ala boha memang santabi. I do te. Ibaen adong didok da ba, kamu, saya mencintaimu bukan karena kamu cantik. Ala na holong do rohangku gabe bagak ho, inna. Tarsongon i ma ra i, alai kenyataanna tong do memang. Iya. Bukan, saya mencintaimu bukan karena kamu cantik. Tetapi, ya, kamu cantik karena saya mencintaimu. I do da. Karena santabi na roa di ahu, belum tentu do, ya, bagak di hamu kan? Molo hudok, songon i do dongan i, bagak do pang inanta ni si Samuel on pandita on, inna. Ba di ahu ma i bagak. Ala na hubereng tong rohana bagak. Anggo dongan dibereng sian luar do, sian penampilanna. Kembali ma saya mengatakan, i do na terjadi di bangso on. Baru dope nasida takjub mamolus Laut Tibirau, Laut Rara. Dan ini menjadi kidung pujian. Tu Mazmur pe, i do na didokkon ende taripar. Molo didok ende taripar, on ma i. Kenapa? Mereka menyeberangi Laut Tibirau, Laut Rara. Itu luar biasa. Ndang adong boi manang ise pe boi na patupahon na songon on. Mabola laut i. Dan itu nyata. Alai ndang leleng i. Holan mauas nasida di aha, di dolok Mara, di padang gurun Mara, mereka itu bersungut-sungut. Satongkin nai muse, holan male nasida, nga marungut-ungut. Hubilangi parungut-unguton nasida. Wah, luar biasa do parungut. Molo so sala lima, onom, pitu. Marungut-ungut, holan marungut-ungut, holan marungut-ungut. Dan saya mengatakan, ya, itu karakter aslinya. On ma catatanna parjolo. Na paduahon, ala asa sempat andok hita te, alana paborhathon amang Sormin dope hita. Nanti. Molo digoari sehat, na ummotikna adong tolu unsur. Ya, unsur fisik. Na paduahon unsur mental. Na patoluhon unsur sosial. Molo didok dongan, adong dope unsur rohani atau spiritual. Iya, tapi molo tajaha Google, apalagi ilmu kesehatan, na tolu i do rata-rata. Fisik, mental, dan sosial. Ya, secara umum dohononta, memang sehat do hita secara umum. Nah, tapi adong sisangkut sahitna. Adong lapatanna, ya, marsahit do nian ibana. Alai tetap ma dibarengi obat, tidak apa-apa. Ya, dan itu yang kita puji sebenarnya. Saya lebih respect kepada orang, sekalipun dia sakit, dia tetap bertahan. Dan dia tetap memuji Tuhan. Daripada santabi sai mangalului hamalumon hita, songon na ro Pastor Simon na ro tu Samosir, alai ndang malum dohononku partondionna. Padahal kesembuhan itu harus utuh, hibul. Iya. Jadi, boi do hita sehat secara fisik, i do naeng dohononku. Tapi hati-hati amang inang. Haringkot mangkatai ahu dohot ruasta na reha i. Ndang holan kesehatan bagaimana denggan gizi nutrisi di hita. Boha do mancek gula darah, jantung songon na reha i patupana. Ringkot do suatu waktu di garejanta on, ndang holan kesehatan fisik, periksa darah, gula dohot na asing nai, jantung. Mansai ringkot do di gareja on santabi taukur kesehatan mentalta. Dan ini kalau saya mengatakan pandangan saya, nga ringkot prioritas di garejanta on i. Ndang holan kesehatan fisik be. Ai boi do hita sehat nuaeng santabi, ya. Tapi tanpa sadar kita sebenarnya, secara mental, secara emosi hita marsahit. Apalagi mungkin secara sosial. Molo secara sosial rupani, ya, ndang marsiantoan ibana tetanggana. Adong do na songon i, jala dinikmati ibana do on. Holan na marbadai dohot tetanggana. Na mangihut muse na hulitan. Dia tidak sehat secara sosial. Interaksina ndang denggan tu donganna. Itu penyakit secara sosial. Karena tingki di Medan au, 14 taon au di Sumatera Utara songon pandita, hubereng ma disi na dikubur dalam waktu hampir 2 bulan, hampir 100 meter gok, hampir. Ya, sampe lupa do au, ala tong ma ruasta na mate muse Simalingkar. Boto hamu par-Simalingkar kan? Ya, disi do na balga kuburan ni halak Kristen. Kristen masih itu. Ai di dia hita? Ai na dia tahe nari na mangubur na monding ruasta i ningku. Nion do amang inna, baen hamu santabi, nga na so tusan. Nga marisi. Padahal itu baru 2 bulan. Alai taingot amang inang, dohot donganku na di ginjang. Jangan salah. Molo godang pe angka na mate dohononku ma jolo, borhat saportibi on. Sai anggiat sala au, na gumodang nuaeng mate secara sosial. Aha do mate secara sosial? Ndang marguna ibana tu donganna, ndang berfungsi ibana tu tetanggana, ndang pasu-pasu tu donganna. Ini yang paling banyak sekarang. Anggo mate secara fisik memang banyak. Jala langgananta do i, hati-hati. Godang do jolma santabi, nunga mate nang pe mangolu. Bahkan hati-hati. Dan dia mungkin aktivis gereja. Hati-hati. Itu makanya tertulis 1 Yohanes 1. Ya, angka na berhubungan tusi do i. Ya, tipu menipu i. Menipu diri sendiri, menipu Allah, dan membuat Tuhan sebagai penipu. Itu. I ma na tabereng dison. Sahali nai, molo tacek memang secara mental, belum tentu do hita sehat. Au pe ringkot do dicek secara mental. Aha ma umpamana indikatorna, aha ma cirina umpamana. Molo holan na muruk-muruk karejona, naung marsahit do i. Ise ma hamu angka inang na muruk saminggu olo lima hali? Nga porlu hamu siperiksaon. Jaha hamu Amsal 25 ayat 24. Molo so sala au. Tumangon do mardongan tu gompul daripada tu ina-ina parungut-ungut parbeda-beda. Berjaha hamu isi. Ya, Amsal 25 ayat, molo saya tidak salah, saya catat di sini. Ya. Amsal 25 ayat 24. Tumangon do mardongan tu gompul, pajumpang tu gompul. Itanda hamu do gompul? Aha ma i? Bah, i do tanda hami na tahe. Gompul beruang. Ya. Lebih baik berjumpa dengan beruang, tarsongon i ma. Ndang halak na marhepeng, anggo i bahaya do i. Jadi, holan na marhepeng didongani berjumpa inna, apalagi songon hami, ya, itu bahaya itu. Jadi, itu nanti jadi menjilat itu jadinya. Ya. Dia mengatakan itu. Tumangon do pajumpang berjumpa dengan beruang daripada parompuan parbada-bada, parungut-ungut. Ai memang marsangkian do iba. Jadi, molo jumpang niba lapatanna angka ina na holan marungut-ungut karejona songon nantulangku na jolo. Ndang dungo dope iba jam 5 i, ba siaran radio ma torus, sahat tu jam 6 sore. Blak, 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 inna. Aduh, ayolah keluar kita ningku. Nah, marsahit do iba jabu on ningku. Naung tahan do hamu jabumuna on ningku. Molo boi be, dan tiap hari. Na burjuna ma tulangkon Sinaga on. Na burju ninna marhura-hurasa na mamuji tulangna do i. Marsipuji tulangna be do. Ah, itu Kapolsek Kampung Durian dulu di Medan. Ah, agu tulangkon, wah, burju i ndang adong mangkatai pola. Beta minum kopi tu sambere holan ina do. Unang bege-bege nantulangmi inna, mak tahe. Marnasib ma nantulangkon dapotan ni tulang on. Anggo sama santabi api tu api, marsampatan piring. Marnasib do nantulangkon. Tulang itu pangkatnya lumayan, alai sai sip, beta minum kopi hita, menghindar ma hita inna do. Bayangkon hamu ma. Ya, jadi tumangon do menghindar ate. Jala godang do i parompuan do i lumobi. Molo adong ama na songon i, ima na i do, na ina-inaon. Ai do da. Molo sanga santabi, memang ringkot do keseimbangan ate. Unang pasomal ho angka ama manapu di jabu, gabe laos ulaonna ma annon dibaen angka ina i. Sali-sali boi ma. Ate, molo umpamana tapasomal-somal ringgas di jabu, laos hita ma annon. Laos olo ma manjaha koran inanta i, hita manapu i dohot manunci baju. Bahaya do i dohot dongan na re. Unang, molo isi do inantam ndang adong kegiatanna, unang loas, apalagi dibereng simatuana, ibereng omakna, imana. Manapu anakku puang, hape istrina main TikTok inna, bah. Iboto hamu, tor hansit hian do roha ni omakna i songon i. Hansit hian, jala nuaeng terjadi do i. Terjadi. Ya. Jadi kesehatan secara mental mansai ringkot do nuaeng. Ternyata bagian ni ndang holan parmurukmuruk. Angka na kuatir pe itu kesehatan mental. Angka na mamereng hahurangan ni halak itu kesehatan mental terganggu. Angka na sai mulak-mulak tu pudi. Itu yang namakan itu romantisme. Dan saya sangat sering juga mendengar ini. Ya. Dan memperbanding-bandingkan. Dengke pandita si adong songon on do, ah, tabo ia do amang pandita nami hape hamu songon on do. Enak. Dia selalu, ya. Tingki amang pandita mangatur jago, hian do marjamita hape hamu songon-songon i, inna. Ya, mate. Jadi, itu belajar membanding-bandingkan. Dan ini yang terjadi ke Israel di sini. Tabo do di Sampuangan. Manang juhut do hami jagal. Hape dison pamateonmu hami, tumangon do mate sian hami. Itu kita melihat banyak orang membanding-bandingkan. Dan saya mengatakan, siapapun kita yang suka membanding-bandingkan, saya bisa jamin sulit untuk dewasa. I do. Unang banding-bandingkon hamu anakmuna. Au na reha i si Daniel ranking, sian ranking 18, ya. Pak, naik aku, inna. Ya, tingki di Jakarta. Jadi ranking berapa kau, Nak, dari 18, ningku? 25, Pak, inna. Ndang na naik i, turun do i, ningku. Ya, turun do i. Ya, alai tole ma, nang pe naik ho, tanda petik, mangallang misok ma hita, ningku, mangallang. Saya terima pada, so anakku do i. Boi anak ni halak i songon i. Oh, tidak boleh. Molo hudokkon na ndang hasea ho, ya, na juara. Ya, oh, terus ma. Ndang hea ho boi juara, inna. Boha molo didok imana tu au. Na jolo be bapak ndang hea juara, inna. Ho pe gantion nama ho, inna. Jadi, saya mengatakan itu, unang membanding-bandingkan, apalagi hamu angka ina i. Ya, do bege songon i. Ya, dijulukku disi amanta i. Iboto amang pandita do, hallet tu hian. Ya, ndang songon on rohana, inna. Wah, saya mengatakan itu. Ise inanta i, ise amanta i. Ah, memang santabi. Ale, ndang denggan dohonon i ma, ahana. Tung na tuan, adong ma horana ibereng ni inanta on sian imana, burju do hubereng, na burjuan. Tu agat teng molo so burju, ate. Amin. Bah, songon na borat do. Saya mengatakan itu. Amin, ma, songon na mantakhon amang, na roha ninna. Ya. Ya. Jadi hudokkon itu. Di jolona membanding-bandingkan tu halletna na jolo. Ya. Pranika, tingki au di Kotabumi. Husungkun ma baoa on. Halletmu papigahon ma on. Ya, marga Silaban. Ama, nyo baoa on. Ison amang Mawardi. Ndang na amang, na kebetulan na i true story do, amang. Ganteng do amang on. Ya. Laban, hallet papigahon ma on, ningku. Unang amang na paopathon ma amang on, ninna. Ya, alai on nama na terakhir, ninna. Gabe huingot ende ni Utha Likumahua. Engkau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Ya, jadi, oh, songon Utha Likumahua itu bodo do ende ni Utha Likumahua. Las i do amang memotivasi au, ninna imana. Oh, jago do, ninna. Jadi, husungkun ma boruboru on, uli do. On, halletmu papigahon ma Silaban on. Na huingot amang pasiahon, ninna, layak hamu ma. Ah, luar biasa, saudaraku. Molo baoa playboy, tartarima dope. Anak ni amongna do, ninna kan? Ai do da, bah. Alai molo anak boru halletna sia, i pe na niingotna dope i. Ndang diboto na so niingot ni imana. Lobi sian sia i. Na tua ni na uli nama i tuan on. Ya, lobi, ah, pantas do rakku. Santabi, molo so ala uli do, si halletna sia. Anak marbulle-bulle nama i. Itu kan? Nah, itu. Jadi saya mengatakan itu kembali itu membanding-bandingkan itu sangat tidak boleh. Apalagi na markeluarga. Tidak boleh. Nang pe songon dia kondisina, tetangga nami na ro inang pandita on, bah, dung jam 4 amang Manullang on. Ya, so torus mangalompa manunci, tor tarbege do tong, ibatasi dinding do songon on. Pak, sudah bangun dia, kamu masih tidur, ninna. Songon i ma torus, hansit do pinggol mambege i. Jadi, aha ma terakhir didokkon? Ai ma di ho. Terima apa adanya. Dan ini yang terjadi. Pulang. Itu bernostalgia. Jadi hudok do santabi, lumobi tu hami on angka pandita. Ya, na somal didok ruas tu hami santabi angka pandita, angka inanta pe, ya, dung di Serpong on amang pandita bage-bage ganteng ate, ninna. Hape sian na jolo ganteng do niingot iba. Kira-kira seperti itu, istrina pe songon i, dung ison pe hamu segar ate, mokmok, ninna. Nah, dok disi, ima, manang na di dia pe, manang na songon dia pe kondisi ni huriana, dia dohononku i mengedukasi dope, tabo dope na songon i. Ya, tapi jangan kita sering membanding-bandingkan. Unang, molo pung pe umpamana, masa lalu itu pembelajaran. Masa kini realitas, masa depan na ringkot, i do na so sahat tu hali-hali ni halak on. Ndang sahat visina tu jolo, toe masa tongkin do on, tumagon ma tataon, alani i do dibaen Debata marhationg-hationg i. Bisa tidak lewat 1 bulan mereka sampai. Kenapa? Ala orientasi nasida ndang tu tano Kanaan i. Orientasi nasida do tu butuha, jangka pendek, instan. Dan itu yang banyak sekarang di tonga-tonga ni ngolunta. Kita harus sampai ke sana. Ya. Jala kita harus melalui turpuk on diajari, mari mensyukuri kehidupan kita. Nanti, mari mensyukuri apa adanya di tonga-tonga ni ngolunta on. Ingkon boi do berengonta, ndang adong na so boi ingkon dohononta mauliate tu Tuhan i. Ala boha, godang na pantas sisukkurhononta, ndang ingkon berjabatan, ndang ingkon mamora dohot na asing na i. Saya melihat makana sering kita santabi tu rumah sakit. Mangorui ginjang ni roha do hita molo tu rumah sakit. Ala tabereng ma i santabi na ususna di luar, jantungna songon na ra i ruasta, sadia ma saborngin di aha on, ala kebetulan dibahen imana di aha do kan, ICU do. Sadia ma saborngin amang ningku kan, baen hamu saborngin. 4 juta holan kamar dope i. Lain obatna. Ya, sai binereng ma grafik ni aha on. Tit, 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 tit. Andigan ma, tit. Andigan ma. Saya mengatakan, disi ma husyukuri ngolungku. Berarti godang nai hape sihalashononku sian Tuhan i. Mauliate ma di Ho Tuhan. Dilehon Ho gogo di ahu. Dilehon Ho pasu-pasu. Dilehon Ho inantangku burju, anakku burju. Coba. Gabe isi pikiran do i. Sama juga saya katakan juga ke Amang Sormin yang pensiun nuaeng. Saya melihat anak-anak Amang kayaknya teratur ini. Ya, dison do hubereng, parumaenmu pe dison do hubereng. Ya, iya tentunya inang ya. On ma sihalashononta, Amang. Ai dohononku, tidak banyak mungkin yang seperti itu lagi. Ya. Lapatanna ndang didukung karejo ni suamina, cukup banyak. Ndang didukung anakna karejo ni amongna, cukup banyak. Alai hubereng, baen ma mambaen ho, nang pe saya tahu juga kondisi Amang secara fisik kurang sehat, tapi kita melihat, ya, dipompa semangatna i do ditutupi na hurang sehat i. Amin. Ini yang kita lihat. Jadi molo didokkon santabi, mens sana in corpore sano, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat, ingkon putaronta do i. Di dalam tondi yang sehat, maka lapatanna na asing nai pe ingkon boi, ya, tartutupi sude. Jadi secara tohonan Amang dohononku ndang pensiun. Secara struktur, secara ulaon dohononku ma jolo di gareja on, Amang pensiun periodik. Alai anggo tohonan ni Amang tetap do sintua sahat ula tohonanmi. Tuhan Yesus memberkati. Ingkon sahat do hita sude, ndang holan di tano Kanaan di portibi on. Alai tano Kanaan na imbaru na pinasahat ni Debata. Jerusalem, i ma, i do situjuanta, songon na didokkon ni si Abraham di Heber 11 ayat 9 tu 10. Hinorhon ni haporseaon do si Abraham hinomot ni tano, undung-undung do diingan imana. Rap dohot anakna si Isak dohot si Jakob. Ai dipaima imana do huta na hot na pinandean ni tangan ni Debata. Ingkon sahat do hita tusan, molo holan di tano on hita mangkirim, hita ma jolma na dumangol sian saluhut. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasu-pasu ma parsaoranami di bagasan hataM, lehon gogo di hami. Ndada holan mampu mamereng angka na ringkot di siubeonnami, di ngolunami, sipanganon parabiton, sipelebegu do na mangarsahon na songon i. Ai loas ma hami marhite Tondi Porbadia asa boi mampu mamereng, mempunyai visi ke depan, bahwa kehidupan kami yang sebenarnya adalah roti kehidupan itu. Parsaoran dohot Debata di bagasan Jesus Kristus, i do na mangkorhon ngolu sisaleleng-lelengna. Amen. Tapapungu ma peleanta, marende hita. Masuk ma hita paborhathon Amang Sintua Sormin memasuki purna bakti, marende hita nomor 476 ayat 1. Kita nyanyi 476 ayat 1. Tabege ma riwayat pangulaon ni Amang Sormin, jinahahon ni Amang Sekor. Riwayat pelayanan Sintua Partogian Sormin. Pertama, tahun 1991 sampai tahun 1996 sebagai Ketua Panitia Pembangunan HKBP Serpong. Kedua, tahun 1996 sampai tahun 2001 sebagai Ketua Panitia Pembangunan HKBP Serpong. Tahun 2001 sampai dengan tahun 2003 sebagai Ketua Litbang HKBP Serpong. Tahun 2008 sampai tahun 2012 sebagai Ketua Dewan Koinonia HKBP Serpong. Tahun 2012 sampai dengan tahun 2016 sebagai anggota Dewan Koinonia HKBP Serpong. Tahun 2015 sebagai Koordinator Tim Khusus Penyelesaian Laporan Panitia Pembangunan dan Hasil Tim Verifikasi HKBP Serpong. Tahun 2020 sebagai Ketua Tim Audit Khusus Keuangan HKBP Serpong. Tahun 2020 sebagai Ketua Tim Pelaksana Audit Keuangan HKBP Serpong. Tahun 2020 sampai dengan tahun 2024 sebagai anggota Badan Penelitian dan Pengembangan atau Balitbang HKBP. Dan sampai sekarang aktif dalam pelayanan sebagai penatua atau sintua di peribadahan Minggu, sebagai petugas persembahan, liturgis, pengkhotbah, serta melayani di Partangiangan Week, dan juga aktif melayani di PA, PHD, dan sermon di kategorial atau seksi remaja, pemuda, guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan parompuan. Juga sebagai penulis tetap buku ibadah harian HKBP Serpong sampai dengan sekarang. Dan juga di kepanitiaan yang dibentuk di HKBP Serpong, demikian juga di Gereja Pagaran pernah melayani sebagai liturgis dan pengkhotbah di HKBP Cisauk, HKBP Taman Adiyasa, dan HKBP Lippo Karawaci. Tabege ma manjaha surat keputusan pensiun sian Amang Sekor. Surat Keputusan Ketetapan nomor 17/21.16.01/SK/VIII/2024. Pendeta HKBP Resort Serpong yang berkedudukan di Serpong, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan dan seterusnya, memutuskan, menetapkan, memberikan hak pensiun dari parhalado HKBP Serpong sesuai aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen keempat, bagian ketiga, bab IX pasal 43 ayat 6.6 halaman 194 kepada nama Sintua Partogian Sormin, tanggal lahir 3 Agustus 1959, tanggal ditahbiskan 30 Maret 1997 di HKBP Serpong. Dengan ketentuan, satu, tahbisan atau tohonan yang diberikan tetap disandang oleh yang bersangkutan sampai seumur hidup, kecuali dikenai RPP karena kesalahan tertentu. Kedua, menerima penghargaan dari HKBP Serpong sesuai dengan keputusan Parhalado HKBP Serpong. Ketiga, berkewajiban melaksanakan tugas kepenatuaan atau hasituaon jika diperlukan dan atas persetujuan pimpinan jemaat. Keempat, riwayat pelayanan telah kami bacakan tadi. Demikian, surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebaik-baiknya. Ditetapkan di Serpong, 4 Agustus 2024, Pendeta HKBP Resort Serpong, Pendeta Samuel T.H. Ambarita, ditandatangani. Hamu angka dongan na pungu di bagas joro ni Tuhanta on. Taida nuaeng jongjong di jolo on, i ma Amang Sintua Partogian Sormin. Nunga digohi nasida tingki pangulaonna di huria ni Tuhanta. Na mansohot ma nasida nuaeng sian ulaon haparhaladoon. Alani tama do pasahatonta hamauliateon ni rohanta tu Tuhanta naung mandongani, margogoihon dohot patauhon nasida saleleng on mangulahon tohonanna sahat tu nasida. Angkup ni i, une do pasahatonta mauliate nang tu nasida pe naung manghapadothon tohonan i di tongatonga ni huria on. Alani i, paborhatonta ma nasida nuaeng laho pensiun. Hamu dongannami parhalado, Amang Sintua Partogian Sormin. Hombar tu aturan dohot paraturan ni Huria Kristen Batak Protestan, nunga digohi hamu panjouon na sahat tu hamu marhobas di huria ni Tuhanta. Na mandok mauliate do huria on tu Tuhanta na patauhon hamu marhobas hombar tu tohonan na sahat tu hamu. Dipasahat hamu do na pinangido ni hata ni Tuhanta na mandok, sahat ula tohonanmi. Na tama do hamauliatehonon ni huria on pangulaonmuna na saleleng on di jolo ni Tuhanta. Anggiat parbue ni na hinobasanmuna na saleleng on gabe pelean na hushus jala mamboan pasupasu tu hagagandan ni na porsea dohot hatutubu ni haporseaon di angka na hinobasanmuna. Martangiang ma hita. Ale Debatanami na gok asi dohot holong ni roha. Mangasahon holong ni rohami do hami ro tu adopanmu, pasahathon hamauliateon ni rohanami siala pangurupionmu di naposom on, saleleng diparar Ho manghobasi di huriam on. Nunga sahat di ulaulaon pinasahatmi, sai bahen ma ramos parbue ni panghobasion nasida saleleng on. Di na pensiun nasida mamungka sadari on, sai unang ma mansohot asi ni roham di nasida nang di huriam on. Palas ma rohanasida tongtong, pahipas ma pamatangna. I do mandai hinauli ni pensiun na binasabasahonmu. Togutogu jala ramoti ma nasida di angka ariari ni hatuaonna, asa tongtong manaili jala marhaporusan tu Ho. Ai sian Ho do haroroan ni hadameon, las dohot sonang ni roha di bagasan Tondi Parbadia. Pasupasu ma nang keluarga dohot sisolhotnasida, asa rap mangolophon jala pasupasu na jinalo nasida sian Ho. Angkup ni i, marpamuati ma roham di nasida, di nasa hagaleon dohot hahurangan ni dongannami on, tagan panghobasionna na saleleng on. Sesa ma i, ala ni holong ni roham. Pinuji ma Ho ale Tuhan Jesus, ro di salelenglelengna. Amen. Ro ma Amang Sormin, asa marsijalangan hita. Di hamu Amang Sintua Partogian Sormin. Mardongan pos ni roha di Debata Ama, dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia, Hupaborhat hami ma hamu laho pensiun. Dipasupasu Tuhanta Jesus Kristus, Raja ni huria i ma hamu panghobasionmuna na saleleng on. Jala diramoti ma hamu di angka ariari ni ngolumuna, sidalananmuna dope tu joloan ni ari on. Amen. Sahat ma hita di acara na mangihut, i ma mandok hata. Parjolo annon utusan sian ruas, amang calon sintua Sofendi Harianja, paduahon utusan sian parhalado, i ma amang sintua Mawardi Silaban, patoluhon annon pasahathon cenderamata sian HKBP Serpong, na diuluhon amang partaon dohot fungsionaris, kemudian paopathon mangampu ma sian amang sintua Partogian Sormin dohot keluarga. Pinasahat ma tingki tu utusan sian ruas, amang calon sintua Sofendi Harianja. Sengaja do amang minum di halojaon ni amang Sormin on. Horas ma di hita amang inang dohot sude naposo bulung. Lumobi ma di hamu amang inang parhalado nami. Lumobi muse ma tu amang pandita nami, uluan ni huria nami, amang Ambarita. Ahu pe mandok mauliate do tu Amanta Debata, amang Sormin. Di tingki ditabalhon amang Sormin dohot sude, pada saat i dongan ni amang Sormin ditabalhon gabe sintua, kebetulan utusan sian naposo bulung, ahu do mandok hata menyampaikan pesan. Saonari ahu sian ruas menyampaikan pesan dan kesan. Jadi, di hamu amang inang, ruas ni huria HKBP Serpong, sada inna Silompa Gadong, dua Silompa Ubi. Tung sada pe hita nuaeng na mandokkon hata, naung sude ma hita laho pasahathon. Jadi mangido izin ahu amang inang, molo taetong nangkiningan amang Sormin on mangula nunga 30 taon lobi. Jadi molo tung adong pe na 30 menit huceritahon pardalanan ni amang Sormin on sian 30 taon, lehon hamu ma jo izin, toleransi ate amang. Jadi na parjolo HKBP Serpong on memang, di haroro ni pandita na parjolo amang Pandita Dahlan Munte, sudah dibaen pondasi yang sangat kuat. Waktu ditabalhon amang Sormin dohot angka rombongan, molo ndang sala, na patoluhon, ate amang. Sude ma sarjana. Insinyur, molo hugoari annon sada-sada boi do, alai annon mangallang tingki. Boi do hugoari sada-sada angka ise nuaeng. Sude ma sarjana. Insinyur dohot doktorandus. Molo tahun 90-an amang inang, mangalului sarjana, ai susah do. Apalagi halak hita. Sarupa do nuaeng dohot na mangalului profesor nuaeng on. Susah. Alai puji Tuhan luar biasa, memang HKBP Serpong ini sudah dipersiapkan songon jamita nangkin sira tano Kanaan. Tabereng nuaeng songon dia pardalanan ni huria HKBP Serpong sahat sonari. Mauliate ma ucapan syukur na parjolo tapasahat tu Amanta Debata amang Sormin. Lulus amang sian na parjolo pasahat hami hata pada saat parjolo hamu gabe ditabalhon pandita menyampaikan pesan, pesan itu sukses. Molo di hata sarjana on hukum loru goarna, sempurna amang. Sempurna. Jadi boi do dohononku amang inang, adong do true story, true story. Songon dia do amang partogian sormin on melayani di HKBP Serpong on, mulai taon 91 nangkiningan. Boi do dohononku, saya berani mengatakan di sini, 97% yang tahu. 97% ruas ni huria dohot parhalado belum tentu tahu aha na niula ni Amang Sormin. Termasuk Inang Sormin. Termasuk Inang Sormin. Aha ma cerita ni Amang, Inang? Kesedihan, kepahitan, jerih payah luar biasa, ngeri-ngeri sedap. Alai sebelum huceritahon i Amang Inang, sebelum huceritahon songon dia do pelayanan ni Amang Sormin on, dohot angka amang sintua na parjolo i. Kebetulan nuaeng Amang Sormin pensiun. Hatahon tu Amang Sormin. Pada saat i songon na tabege nangkin berita i, Amang Sormin ma ketua pembangunan ni HKBP Serpong. Molo ndang salah 10 taon nangkin, 10 taon. Songon dia ma jalan ceritana Amang Inang? Hasusaan, kepahitan, halojaon, sude ma na pambahenan ni Amang Sormin, na binahen ni Amang Sormin dalam pelayanan. Alai sebelum hupatorang i Amang Inang, adong do dohononku pangidoan tu hita saluhutna. Asa unang sia-sia pesan, unang sia-sia kesan on, atau dohononku ma unang sia-sia, asa marguna on tu hita ruas, marguna tu hita sude nang angka dongan amang parhalado nang inang, asa taargai lebih mangkaholongi hurianta HKBP Serpong, lebih mendukung pelayanan ni HKBP Serpong. Di sekitar lingkungan tajaga angka keamanan, tajaga nang goar ni hurianta HKBP Serpong. Na parpudi Amang Inang, biaya operasional ni HKBP-ta, garejanta HKBP Serpong luar biasa. Loja do nuaeng amang pandita Ambarita, guru ula ni hurianta on laho mamimpin hurianta on. Ai godang do nuaeng program ni huria ndang mardalan denggan, ala ni godang ni angka haporluan operasional ni gareja. Jadi menurut alanon, ala ceritangkon Amang Inang, semoga ma gabe memotivasi hita, songon dia do pelayanan ni angka sintuanta na parjolo, boi gabe songon on hurianta on. Taurupi ma amang pandita, sude hita ruas, ya, secara molo binereng tingting sipata guguan pelean 50%. Boha ma bahenon ni amang laho mangula di hurianta on, laho padengganhon angka program i. Anggiat ma barita on na hupaboa on asa mambuka rohanta laho memotivasi hita di hurianta HKBP Serpong. Songon dia ma ceritana amang, true story. Ini true story. Na parjolo hita marminggu di Balai Latihan Kerja nuaeng na gabe Ruko Boulevard. Hira manang na tolu opat taon disi, pinda ma amang inang, dibaen ma tingting. Pinda nama hita, ala pangkeonna nama inganan on tu Arhanud, ala disi amang Panjaitan almarhum. Hira manang na dua taon disi amang, dibaen ma tingting muse. Pinda nama hita muse, ala naeng ipangke nama inganan on tu ruko sektor sada, ninna. Pinda ma muse. Jelas dope ate amang, martingting. Diboto angka ruas i dope manang na tu dia. Hira adong ma sataon amang, ndang adong be diliat toleransi, ala hurang do, ndang adong be memperpanjang kontrak. Jadi na hudok disi amang inang, molo marminggu hamu amang inang di sada ruas, sada gereja, metmet huria i manang na sompit. Aduh, kecil banget gerejanya ya. Panas, unang inna hamu. Huria HKBP Serpong pernah merasakan dua kali diusir dalam tanda kutip. Diusir na parjolo ala ni hapogoson. Miskin. I ma sinangkin na hudokkon i. Na paduahon ala ni toleransi, annon ma cerita berikutna. Jadi, ditelepon ma amang Sormin, kebetulan wartel do na jolo. Ndang adong dope telepon, ndang adong WA. Ditelepon ma tu Trisakti. Amang on dosen di amang Trisakti sebagai ketua pembangunan. Ai tor ro ma amang Sormin, pendehata sian Grogol. Sahat ma di ruko sektor 1. Jadi marpingkir ma, boha ma. Laho ma amang Sormin dohot angka dongan di belakang ni WTC Serpong, Pondok Jagung. Manang na parsikolaan, lupa au, parsikolaan manang na gareja i. Manumpang ma amang saminggu, sahari, songon on, holan sahali marminggu. Holan sahali marminggu. Alai mulak muse nangkin ceritangkon. Ai kan ndang dibaen tiktik pada saat i, amang inang. Ai ari Rabu manang Kamis do diusir pada tingki. Ba lulu ma angka ruas. Ai tu dia do marminggu, inna. Ai so adong tingting. Ai ndang sanga mambaen tingting. Ai nga sanga disuru dipakosong. Pinda ma, dilului amang Sormin ma dohot angka dongan tu Pondok Jagung. Marminggu ma muse isi saminggu, ya, sahali. Manumpang. Dung marminggu isi amang sahali marminggu, marusaha muse amang Sormin mangalului dohot angka dongan. Jumpang ma dohot inang boru ni amang Ambarita, boru Pasaribu. Di sektor 1, ndang ruasta i. Maminjam ma jo isi ruko. Maminjam ma jo disi, amang inang. Alai ndang diboto tingting pada saat i ari Minggu i, ndang dipaboa do, ai so na dapot dope. Pinda ma muse tusi, lulu-lulu ma muse ruas. Ai di dia do marminggu, inna. Disi ma amang manang na sataon 2 taon. Jadi, holan ndang dipake be muse i, dung adong hepeng, mangontrak ma muse kembali ke tempat yang semula. Ruko na parjolo. Mulak ma muse tusi. Disi ma amang piga taon, manang na piga taon, mangula ma sude angka pangula ni huria, mangalului angka hepeng, mambaen angka pesta pembangunan, mencari dana, adong ma on na di gedung Golkar, adong ma on na di gedung Arhanud, sahat tu Hotel Indonesia. Ate amang Sormin? Ketua pembangunan. Ro do isi amang Kosmas Batubara, ate amang. Amang Sormin ma disi pada saat i. Songon i ma amang pardalanan ni hurianta HKBP Serpong on. Jadi dung adong manang na piga taon, tartuhor ni hurianta on ma tano on. Baru dihalojahon nasida ma muse, dibaen ma gareja, songon gambar na di joloan. Songon gambar na di joloan. Marminggu ma amang, marminggu ma amang, sahali dope marminggu di gareja na parjolo i, intor ro ma masyarakat na dison, amang. Amang inang, masyarakat na dison, marudur-udur ma demo. Jadi bulu hinan dope di tembok on, jabu na dison on, bulu dope amang inang, bulu, sude bulu. Idangguri ma sian i, marjamita ma pada saat i amang WTP na 70. Idangguri ma i, ba holan sahali ma marminggu. I do na hudokkon i nangkin amang, dua hali ma diusir. Jadi, tung ganjang pe ceritangkon amang, alana 30 taon amang. Amang Sormin melayani. Jadi, songon i ma pelayanan ni amang Sormin di huria HKBP Serpong. Nga sahat tu sidang dope. Boha ma muse asa mulak tu garejanta on muse. Sabar jo hamu amang parhalado nami, ai ruasta on pe, ndang na so mamboto cerita on. Sabar jo hamu tong, asa sude tong ruas mamboto. I do. Ai loja do na jolo i nasida. Maksudhu, asa, ai ruas pe asa diboto sejarah ni gereja on. I do tong amang guru, amang sintua nami. Hira piga taon kosong do gareja on muse amang inang. Hira piga taon, ro ma reformasi, adong ma muse pandita na barani tinggal dison, tinggal ma, marminggu ma, dingani ma bagas on, laho ma muse amang pandita Sormin dohot sude angka tim, mamboan hambing na bontar tu provokator di daerah Jelupang. Jadi ganjang unang ihut hamu jo ceritangkon, asa diboto hamu cerita ni HKBP Serpong on. Diboan amang Sormin ma dohot angka dongan hambing na bontar tu provokator. Na mamboan demo i. Baru boi ma mardalan nanget-nanget, na dimoderatori ni amang Insinyur Jupiter Sitorus pada saat i laho ba ma songon dia kebaktian. Jadi sahat dope, sahat tu dia dope amang, ndang sahat dope si. Masih panjang songon dia pelayanan ni amang Sormin. Godang dope, alai antar i ma na boi hupatorang nuaeng ala ni angka partingkian na terbatas. Jadi horas ma amang Sormin. Sehat ma ho, selamat purna bakti amang. Tuhan memberkati amang na mandalani hari-hari masa pensiun. Dipenuhi Tuhan sukacita dan kesehatan ate amang. Di inang Sormin, inang na burju, songon na nidok ni amang pandita nangkiningan. Inang Sormin mendukung pelayanan amang Sormin. Inang Sormin ini dari dulu melayani sekolah minggu. Na paduahon amang inang, saleleng adong garejanta on na huboto, inang on ma na pauli-uli altar ni garejanta on. Bunga. Maka inang Sormin ini semakin sampai hari ini masih cantik kayak bunga melati. Jadi mauliate ma amang. Na hudok disi amang inang, amang Sormin dohot inang, jongjong ma jo hamu. Jongjong ma jo hamu na dua. Martepuk tangan ma jo hita amang inang. Sude. I ma hamauliateon ni rohanami amang. Hundul ma hamu inang. I ma hamauliateon ni rohanami amang inang, songon ruas ni HKBP Serpong, na dilehon hamu roha, pikiran, jiwa, ragamuna tu pelayanan ni HKBP Serpong. I ma sian hajolmaon ate amang inang. Molo sian Tuhan Debata, songon na nidok ni amang pandita nangkiningan, sian para pinompar angka na burju-burju sude. Hamoraon, hagabeon, hasangapon, habisuhon, hapistaran dijalo amang Sormin. Boi do saksihon hami ate amang. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu, ini true story. Jeremy, Jonathan, Eiren. Ya, tadi sudah di, Tuhan memberkati pelayanan. Tuhan memberkati hamu rumah tangga dohot angka karejo ate. Mana si Noel? Saya ada, saya mau, ini Noel ini saksofon internasional. Jeremy. Yang belum married siapa ya? Noel kan? Noel, saya ada pesan Noel. Bapakmu ini melayani di gereja dari nol, ya. Dari nol sampai sekarang ada begini gereja. Molo boi amang, molo si Jeremy, Jonathan, parumaen ni inang, sian ruas na asing. Molo boi, sian ruasta on ma ate amang. Alai na tardidi, ate. Yang dibaptis di gereja ini. Ya, amang? Nah, itu. Jadi, mauliate ma di hita, amang inang, tung ganjang pe hatangkon, mohon maaf, mohon izin. Tuhan Debata ma na mangaramoti hita. Parbue ni hau anggur, tonggi jala tabo amang Sormin, inang Sormin. Tuhan Debata ma mangalehon di hamu ganjang ni umur, pairing-iring, pahompu tu joloan ni ari, dilehon di hamu angka hahipason, kesehatan. Puji Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Boti ma. Pinasahat ma muse, na mewakili sian sude parhalado, Amang Sintua Mawardi Silaban. Salom. Santabi ma tu dongan angka sintua, molo tung pe au ate angka amang da. Naung sahata ma hita disi ate. Mauliate ma hudok hami tong nang tu sude ruas na mendukung sude pelayanan di huria HKBP on. Jala las rohangku secara khusus di kehadiran ni Amang Sintua Tambunan. On ma amang on ma senior nami salah satu, alai anggo di ganjang ni pelayanan, Amang Sormin dohot au ma na lumeleng. Alai anggo Amang Sitorus, Sintua Sitorus, mungkin ini lebih lama lagi, alai satongkin do imana calon sintua. Adong di hami songon tekad di angkatan nami. Diangkat hami calon sintua taon 91, taon 97 pe hami baru hujalo hami tohonan sintua. Ala memang adong di hami sada pergumulan, jolo jongjong ma huria i asa sintua hita te amang. Ai alana ndang songon saonari be pamilliton di sihasintuaon. Na uju i hami, ini merupakan cerita lalu, Pandita John Nababan. Tantangan lingkungan do manjou hami asa ro gabe calon sintua. Anggo saonari nga dipillit be, ruas mamillit. Anggo hami na uju i, i Siantar na rajin do dohot rapot, ai alana holan mar 20 halak dope, ndang sahat 30 halak ate amang Stormin. Calon sintua, hamu ma, hamu ma, hamu ma, hamu ma. Terpanggil hami calon sintua, dohononku do i, ndang na alani dipillit ni ruas. Alana nitodo ni pandita do, dohot ala adong rasa tanggung jawab di lingkungan on na uju i, ndang marnapiga dope halak Batak. Godang naposonta na gabe mardongan tu angka na so ugamo. Panggilan darah datang. I do ro tu angka dongan. Mari kita bangun gereja. Gereja adalah satu-satunya wadah di mana naposo bulung bisa bertemu. Puji Tuhan. Molo didok nangkiningan songon na nidok ni amang pandita, saya merenung, sahat ula tohonanmi. Itu, ini luar biasa amang, molo tabayangkon do umur 31 hita na uju i. Anakkonta saonari sudah 36, bahkan kita lihat beda dengan kita umur 31 yang sangat masih muda. Dakdanak nunga adong tolu, harus kita tinggalkan. Kita sebagai calon sintua, kita sebagai panitia pembangunan, laos hami do tong laos punguan koor ama. 30, 40 rumah tangga on ma marjibaku memulai hurianta on. Tetapi i do sai hudokkon, kalau sudah Tuhan yang membuka, tak seorang pun bisa mampu menutup. Amang Sormin pernah baru cerita, salah satu tokoh di tempat ini, Lurah Agus, berhubungan langsung dengan Amang Sintua Sormin di sini. Sampai kapan pun HKBP Serpong tidak akan bisa berdiri. I do ate amang. Alani aha? Hukonfirmasi ma on kalimat on, ndang percaya au. Ai alana, silahkan di rapot nami, kita harus pindah, cari tempat. Hudokkon, lehon waktu tu au ningku. Hupangido, ai naeng didilhon, naeng pinda, ndang naeng pinda nama hita. Laho ma au dohot inanta, soripada do amang si marga Manalu, Batan, menghadap tu Pandita Agus, aha, Lurah Agus. Mombun ma imana, ai i do kelebihan ni amang on songon dosen. Ndang adong tendeng aling-aling. Menyatakan yang benar, benar. Jala on do nang parsiajaran di hami tong nang sintua. Walaupun agak panas di kuping, tetapi pernyataan yang benar itu, kan i do amang, itulah karakter Amang Sormin. Tegas, benar, lugas. Alai kadang-kadang benar masyarakat on, molo tu lurah didok songon i, dia boleh mengajari di UPH ke mahasiswa, tetapi jangan saya, saya bukan mahasiswa na. Inna amang, santabi pe hudokkon saonari. I ma dipasahat tu au. Puji Tuhan, hudokkon. Holan i turun do emosi ni amang Lurah Agus. Sahat ula tohonan i memang mungkin sudah ada sebagian penggal-penggal cerita yang sudah diceritakan. Mauliate ma di amang naung membuat goresan yang indah di parhaladoon. Dohononku do ndang pola berlebihan hudokkon, hurasa menjadi membawa warna tersendiri do amang Sormin di parsermonanta. Jala ini saya pikir menjadi berita juga ini sampai ke pusat. Ai alana di Serpong on do na paling sulit sada mengambil keputusan. Ala memang sian, maaf, sangat-sangat kita bisa berdebat panjang, tetapi begitu diputuskan, mari tunduk terhadap keputusan. Godang do au sipata berbeda dohot amang on di dalam pendapat. Alai begitu diputuskan, maraleale do hami. Torus, jala hudokkon nangkiningan, kita boleh beda pendapat, alai pardonganon i on jangan sampai putus. Ini pesan juga buat donganku sintua, angka naposo. Kita boleh berdebat di dalam hal-hal topik tertentu di sermon. Alai silaturahmi jangan sampai putus. Sahat ula tohonan nami amang, las rohangku mamereng angka paramanku dison, keluarga. Mauliate inang. Sampai Amang Sormin seperti ini, tentu sekali dukungan keluarga yang sangat luar biasa. Bulan na ro mangihut ma au dohot set tu pensiun. Tangiang nami ma, bungkus ma amang sude jalan cerita i. I ma boan tu langkah berikutna, songon ulaula na gelleng hita di jolo ni Debata. Selamat melayani ma muse di medan yang baru, i ma pangidoan nami sian donganmuna sintua. Horas ma di hita sudena. Mauliate ma, pinasahat ma tu parartaon dohot fungsionaris pasahathon cenderamata. Tu jolo ma Amang Sintua Sormin dohot Inang. Pinasahat ma partingkian mangampu sian Amang Sormin dohot keluarga. Syalom, amang inang. Sahali nai. Syalom. Horas. Jongjong hami dison amang inang. Panggil dia Ompung Doli gitu. Bentar ya. Jadi, adong mandok hata au, saotik, patandahon jo hapomparan. Te bapa jumpang hamu di dalan manang di dia. Inanta, tahu ya, semua, saya kira sebagian besar tahu, Inang Sandra Sitompul, yang selalu menolong saya dalam hal-hal yang kritis khususnya. Beliau di Inang Sormin seorang psikolog, jadi saya selalu dikasih, ya, torocok hamu ma i rohamuna. Alana au sesuai goarhu, partogian. Saya ingin selalu di depan, leader kan, arti partogian kan leader kan. Jadi dia yang rem, tukang rem. Baru anak nami opat, tolu pahompu. Na parjolo boru siangkan, Iren Sormin, ya, hela Andrew Pasaribu, dibasabasahon tua dua boru. Na paduahon, Jonathan Sormin, parumaen nami Sisil, boru Panjaitan, boru ni raja i, songon do raja i, Panjaitan. Satu cucu, na mamboan goarhu, ya, Rafael Obey Nathaniel Sormin. Ini lahir pada saat saya sakit, Rafa, Rafael, Tuhan menyembuhkan. Pada saat saya sakit, dia lahir dengan doa supaya saya sembuh. I ma pahompu, mamboan goarhu Ompung Rafael. Na patoluhon Jeremia Sormin, tadi disinggung-singgung saksofonis Indonesia. Parumaen Bella, Isabella boru Sitompul. Ndang adong dope pahompu, kita doakanlah supaya ada cucu. The last but not least, ya, Clark Immanuel Sormin. Doli-doli dope. Mangalului rongkap. I ma jo perkenalan. Jadi, mandok hata ma hita saotik ate. Mewakili pomparan, diwakilkan oleh Jonathan Sormin. Silakan. Horas. Ya. Amang inang parhalado, amang inang semua naposo, seluruh jemaat HKBP Serpong. Kita bersyukur hari ini boleh merayakan, menyaksikan kebaikan Tuhan yang luar biasa, menyertai, berkenan atas pelayanan Bapak Ompung kami, Amang Sintua Sormin, selama pelayanannya di HKBP Serpong sebagai sintua. Kami keluarga sangat bersyukur dan menyaksikan kebaikan Tuhan selama Bapak kami melayani sebagai sintua aktif di HKBP Serpong sampai pada saatnya di hari ini. Tuhan sudah mengizinkan untuk menyelesaikan pertandingan sebagai sintua aktif di HKBP Serpong. Kami mengalami dan kami menyaksikan. Begitu baik Tuhan dalam hidup keluarga kami. Bapak kami memberikan teladan untuk selalu berintegritas, untuk disiplin, itu yang diajarkan dan kami sebagai keluarga menyaksikan, karena itu pun dihidupi dalam kehidupan di keluarga, di komunitas, di pekerjaan, dan juga di gereja. Sehingga itu menjadi kesaksian yang hidup dan juga menjadi bekal buat kami, dan kami rasa juga itulah yang mendukung pelayanan di gereja dengan rekan-rekan sintua dan pelayan yang lainnya. Terima kasih banyak untuk seluruh pelayan di HKBP Serpong, untuk petugas kebersihan, petugas parkir keamanan, untuk koster, admin gereja, untuk seluruh kategorial, untuk seluruh WIK, dengan seluruh pelayanannya, amang inang, dalam bentuk apapun pelayanan, tim musik, tim multimedia, dan seluruh pendeta dan para halado, rekan-rekan pelayan Amang Sintua Sormin selama melayani, yang pernah melayani bareng dalam bentuk apapun, dan juga akan meneruskan pelayanan. Terima kasih banyak untuk kerjasama, untuk dukungan yang luar biasa selama ini. Kami doakan selamat melanjutkan pelayanan untuk amang inang semua, naposo, seluruh kategorial, seluruh WIK dalam pelayanannya. Tuhan yang memampukan, Tuhan yang menyertai seluruh pelayanan amang dan inang. Tuhan menyertai kita senantiasa. Horas. Jadi giliran nami na mandok inanta, angka pomparan Abu i hundul. Hundul ma hamu. Hita na dua ma dison. Ndang gencong pahompu on, gencong pahompu. Tusi hamu do gencong kan. Amang inang. Oke. Gat isogut, gat isogut, gat isogut, isogut tu Miri. Allah itu baik. God is good all the time. Itulah kesaksian dalam hidup kami, betapa baiknya Tuhan memimpin, menolong, menopang, dan menghibur keluarga kami. Perjalanan 27 tahun mendukung suami saya sebagai parhalado dan membesarkan anak-anak, karena waktu itu masih kecil, bahkan yang nomor 4 belum lahir. Sulit saya waktu itu menerima untuk jadi istri sintua. Amang sudah siap, tapi saya bilang, "Saya tidak siap." Karena Serpong pun belum semaju sekarang. Transportasi semua juga terbatas, komunikasi, alat komunikasi juga sangat terbatas. Jadi kalau menilik ke dalam diri saya, saya tidak sanggup. Saya tidak layak. Tetapi kembali seperti cerita Amang Harianja, Amang Sintua Silaban, bahwa memang dibutuhkan tenaga itu. Siapa lagi gitu kan? Jadi saya bilang, "Ya Tuhan, kalau Tuhan memilih, kuatkan saya, tolong. Dengan segala kelemahan saya, tolong untuk boleh menopang pelayanan suami saya di tempat ini." Dan puji Tuhan, kita semua boleh menyaksikan bagaimana Tuhan berkarya. Bukan bagaimana Amang Sormin berkarya, tapi bagaimana Tuhan berkarya melalui hamba-hamba Tuhan di tempat ini. Ada yang di awal, ada ikut di pertengahan, dan ada yang sekarang. Dan harus ada yang melanjutkan. Kami bersyukur, di tengah kelemahan kami, Tuhan boleh memakai. Terpujilah Tuhan. Dan seperti tadi cerita yang sudah disampaikan, memang pelayanan itu tidak selalu mudah, banyak juga sulitnya. Tetapi dalam kesulitan itu kami belajar bagaimana Tuhan memproses, bagaimana Tuhan mengajar kami untuk beriman kepada-Nya, bergantung kepada-Nya, dan terus-menerus boleh menyerahkan diri kepada-Nya. Terutama di 8 tahun terakhir ini, juga ada gelombang dalam kehidupan kami ketika Amang Sormin dideteksi kena kanker, kanker ganas, dan dia sampai hari ini menjadi survivor. Bukan sesuatu yang mudah untuk kami hadapi. Tetapi dalam semua itu kami juga menyaksikan bahwa Tuhan itu baik. Tuhan itu baik, selalu ada buat kita. Tuhan yang baik tidak membiarkan kita menjadi anak yang manja, tetapi Dia mendidik kita. Dan kami bersyukur untuk setiap hal, jalan yang terjal yang boleh kami lalui, karena kami tahu semakin terjal jalan itu, maka tangan Tuhan semakin kuat memegang tangan kami. Bukan kami yang memegang tangan Tuhan, tapi Tuhanlah yang memegang tangan kami. Dan kami sangat berterima kasih untuk amang inang parhalado dari angkatan yang awal, ya, ada Amang Tambunan juga di sini, ada Amang Edison Siahaan, ada Amang Sintua Silitonga, dan juga beberapa orang, tadi Amang juga Silaban, yang seangkatan dengan mereka, dan bahkan yang sebelumnya juga yang saling bekerja sama bahu-membahu dalam pelayanan, dan juga bersyukur, berterima kasih untuk semua tim parhalado yang ada sampai saat ini. Juga untuk bersyukur, berterima kasih untuk para pimpinan uluan di tempat ini, para pendeta yang dari awal hingga sampai pendeta kita saat ini. Terima kasih, Amang, untuk setiap dukungannya. Dan kami juga berterima kasih untuk punguan ina yang selalu setia mendoakan kesehatan Amang Sormin di setiap kita sermon. Terima kasih juga untuk seluruh jemaat juga yang mendoakan di setiap hari Minggu untuk orang-orang yang sakit. Terima kasih untuk setiap doa amang inang. Itu sangat besar manfaatnya untuk kami. Dan itulah salah satu yang menopang kami boleh kuat untuk tetap melayani Tuhan. Terima kasih. Tidak ada gading yang tidak retak. Kami pun banyak melakukan kesalahan. Oleh sebab itu, Atas nama keluarga dan anak-anak kami, cucu kami, dan juga Amang Sormin, kami minta maaf untuk hal-hal yang tidak berkenan, baik melalui perkataan kami maupun pemikiran kami dan tingkah laku kami. Kiranya apa yang sudah kita lakukan di gereja ini boleh menjadi persembahan yang harum kepada Tuhan. Biarlah lewat semua itu, nama Tuhan saja yang ditinggikan, karena Kristuslah kepala gereja dan buat Dialah hormat dan kemuliaan. Terima kasih. Au boi nang wali kota Tangsel sabotulna te. Saotik nama sidohononku mauliate parjolo tu Debata Jahowa nampuna huria i, na mamarar hami ulaula na matolpang on, au ulaula na matolpang, alat yang cacat, orang pendosa Tuhan pakai. Sangat tidak layak. Tapi Tuhan beri kesempatan sebagai alat. Sai huingot do donganku saperjuangan, hansit, parir, dohononku do. Amang Sintua Sahat Manogari Tambunan, Insinyur Sahat Manogari Tambunan. Beliau ada di sini sama Inang. Teman seperjuangan. Angkat jo tanganmu, Sintua. Ya, itu supaya dikenal yang lain. Tepuk tangan dulu. Sekali lagi, ya, dungon Amang Edison Siahaan, apakah hadir? Faktor kesehatan. Mana faktor kesehatan Amang Edison Siahaan? Amang Insinyur Mawardi Silaban, sudah tadi kata sambutan. Ale-alengku, praeses nami, Amang Sintua Manonggor Sihombing. Ai tanda hamu do. Ai anggo Serpong on luar biasa, adong do praesesna. Da, angka praeses na asing pinda-pinda do maos, anggo amang on sai rap do hami. On ma donganku saperjuangan. Angka baru deba monding antong, angkatan pertama, TB Panjaitan, Silitonga, Simanungkalit, amonding. Saangkatan nami, Amang Sintua Rudi Sihombing, haha ni Amang Rumanap Sihombing, adi Amang Rumanap, dohot do. Nah, mauliate ma di nasida, itu sejarah. Hargailah sejarah. Bangsa gereja yang maju menghargai sejarah. Ingot sejarah. Tanda molo simatuangku boru Sihite, ai boto inang Sanna dipaudana tu hami. Tanda dirim, boto ma gom, na pogos do hita. TBL, kalau di Amerika TBL, Trinity Broadcasting Network, TBN di Amerika. Anggo di hami daong, TBN, tanda dirim, boto ma gom, na pogos do hita. Jadi jangan coba-coba sombong. Enggak, jangan, enggak ada reserve, enggak ada alasan sedikit pun. Jadi sian haserepon dohot hahurangan i ma dipangke Debata hami. Jadi hudokkon tu dongan na ari Selasa i, so tung adong na pajago-jago di HKBP Serpong on, so tung diuhum Debata. Ingkon manat do hita, ai nampuna ni Tuhan i do on. Molo diparar hita, mauliate ma. Aha ma na boi pelehononta tu Debata, na paluahon hita, na melehon dirina. Aha ma na boi, holan i do, mangurupi ulaonna di harajaonna. I do na huula hami, amang inang dohot angka dongan. Jadi, boha do pasangaphon Debata? I do disuru tu si Musa. Let my people go. Tinggalkan Mesir, jalani tanah, apa itu, gurun pasir, biar menyembah saya di gurun pasir, di padang gurun. Itu. Alai marungut-ungut. Yang hami, dapot lolo hami na marungut-ungut di gurun pasir. Hansit. Jadi amang Manalu jongjong do ho, amang Manalu. Adong do, stop, inda tingki mana prajurit rendah dope merah, nunga kapten. Jangan ikut, inna. Tingki diblokir on, diserbu on, 5 tahun disegel gareja on. Imana masalah, naposo bulung, Amang Harianja, Sintua Budi Harjo Sihombing. Tepuk tangan tu amang i. Ia, mauliate. Jadi, masa i, ima songon saotik na hualami hami, saotik dope, otik dope. Jadi, ulaon ni Debata, tapasangap ma Tuhanta, manomba Debata, marhite HKBP Serpong on, asa marsangap Debata tu pomparanta, sian sundut tu sundut, from generation to generation. Jadi, aha ma pasupasu ni Debata tu hita, ndang hasuhatan be pasupasuna i. Pokokna tugasta bersyukur. Dope tingki pilihan Tuhan i tu hita. Di angka pardalanan i godang hahurangan. As a sinner, sebagai pendosa, godang. Jadi, maafhon hamu ma hami. Aju hamu ma hahurangan nami. Mari kita lanjutkan perjuangan. Nang pe gale ahu amang, hudok do di sermon, masih panjang mimpi saya. Jadi sotung rimpu hamu gabe tenang-tenang ahu di jabu. Hudok tu Pandita Lusi, jangan-jangan saya lebih sibuk nanti setelah pensiun. Alai tergantung Debata ma ate. Nah, horas ma di hita saluhutna amang inang. Marsangap ma Tuhanta. Shalom, horas. Tapaujung ma ibadahta, taparade endenta nomor 772 ayat 1. Laos jongjong ma hita. Tatangiangkon peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na soli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na lehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma jala ramoti hasuhuton parhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Tu jolo ma Amang Sormin dohot keluarga, ro na manghobasi paragenda, sai dijalang ruasta hita. Nomor berapa? Ya, kalau nggak itu aja. Tujuh berapa? Tujuh berapa? 476. Dari F ya? Dari F ya? Dari Bang. Amang Inang, untuk undangan di Ramah Tamah, kita ada di ruang green screen lantai dasar. Nanti yang sudah bersalaman bisa langsung.